timanyete okora ng'agete muna ng'agete oyo monkagu au no memory yane yasirerete welio paka bono Mong'ina najo tigarete buno moibori. Ninche. Omosacha oyo goita omokungu egesaku eke. Naakanete chiombe. None yemo, none engoko, none embori. Emiaka ere nkabamenyere nere. Emiaka tekari gose 24 kiagera ekero tokonyiaka. 24. Igo bono garoche ng'a maybe baibori There is nothing. Kera monto taiyo oramoborie na momura taiyo orachi gotenena asare komosaba chiombe. Yes. Nani nabwate obochai ase eng'encho Nande? naende nabwate obochai ase eng'encho nonye nabairi baetotebe muna intwe bono basubati bamwabo mokae ere oywo rende agoteba yaani moisiko ominto yaani ntokomokwana nonye ekero amagoso abeire oende ochie komokwania na mokoyo ogo omoteine nki yaya amang'ana yaganeri koba iga aganeri koba moikanasa amo na emeywo nabaetete omosikari omoywo akabwatwa naende moisiko ominto agasugurikera akamosokia ase eng'encho rende naki tagocha komotiga ime chuna omosacha oye naende tari ere bieka nkoreita are nonye abaiseke bechipa yaani na omonto onga muna na ekebago ase obweng'e tari na omonto oisigete yaani nenaro yayanarete. Ngacha muna nacha iga tukaumerana nero isiko igo ogosoka rende nanche ngasoa muna nasoa koboria omogambi rende oyo tware komanya naki abana bakoenda esukuru ng'a oyo okorire ki osokire kumbe na ng'ina nware obisi abwo ng'ina ochire gonsoera chibesa nchirang'ete nkabumenta nkaira omomura oyo na esukuru oyo nyakoirore ochire gonsoera ng'a bono ororire ng'a bono nabo obwamate bwaseberekanire nabo ndagende chibesa chiaye chirubu 10 naki ngokora ki komwakana omogambi okomoboria chirubu echi 10 nachi gwacha gotebia mosubati onde bono atarancha gokoria nabo saye inwe korabanga abana baraenda esukuru nacha akore ki nacha akoe nkamotebia inche omogambi tinkoba besa ase eng'encho chibesa nchiakonyete na omwana one chiakorete ki chiakonyete omong'ina oywo rende agatebia buna ki abana rende bakoenda esukuru akaba ng'a nere otaganiri atenenere abana agateba rende mwa chirubu echi 10 agende aonie emegondo yane aonie ebituma biane ame ntairire abana esukuru agatebia nabo gwarengereire igo rende gokonia ebituma abana aba barabwo abana mbaro ororo nkoragira bare nki barabwo barache bakore ki barie agateba nabo nkonia emegondo agatebia igo nogenda okore buna gwatebire abana aba bakore ki baende esukuru togakora rende togasoka abana abwo bakabera ewiki eywo engima eywo ekaera pi onde taiyo okobaira ki esukuru bono igo onde omoisiko ominto ndure ng'umbu ngwaoperate korwa ororo nacha bono abana nabatebirie genda seino mobangu mokore ki moende esukuru morochi bono ninche abana bantebia gaki mami sasa nani atatupanga ni wewe tunajua wacha tu tuende wasiseme tumefanya nini twamwenire abana barabo bakagenda sobo inche bono nabo ngonya gwoperate korwa nduru nacha Nyamarambe ebiasara naira na nduru nacha Nyamarambe bono abana abwo nabo bakorete ki nabo bari mbaboria moraenda sukuru gaki mama yaya ntoraenda sukuru karengereria abana na abana amasomo ng'agendete gokora ki goeta abana ngaki esimia esukuru gatebia abarimu gaki nanyorire omochandore igana iga abana mbaracha sukuru lakini nyaruka konyeka obande konyetoma nde echiche esukuru gaki inwe mokore ki moramotiga momotige lakini egento kera kimbwate rimedio nimbwate na erimu gaki acha esukuru karimoka eyange Friday ngakoba ngacha nkarwa nduru abwo ngacha ngatebia omwana okobanga ebinto biago oche gocha ngatoroche bono timbwati nchera teiyo ndagenda mochie nkoenda mochie naitiru okoyebanga korwa mochie ochiche na ebinto estage na ebag na ebitabu ochiche nkore ki nkoire esukuru omwana agakora bagacha emambia eywo 5:00
nkamurinia epigipigi nkamutebia genda esukuru natigire nomomura onyaroka ere yakorire ki yachire omwana muna ikasori akang'akera esimu agantebia mami nimefika sori mbona letere nda abana bane kero baikire ase nkobatebia mokifika mahali mwakora ki mwandipoti mwana akang'ikera saa 8 iga mwana akang'akera esimu oikire sori nkamutebia Mungu anajua wewe enda shule nimeongea na mwalimu mwana agaika esukuru epigipigi yamuire tagasaba oigwa epigipigi agantebia mami nimefika shule nkamutebia umefika shule sawa lipa hizo limedio na limu uende darasa nimeongea na mwalimu ngakira mwalimu ese nkamutebia haya omwana oyo oikire gaki mu-understand ninche nkore ki inche ntume chibesa oyo era tugakora ki tugakorana natigaire nomomura natigara nomomura eweekend egaso engima Monday ngeyo nkabori gaki omwana bono agachaga gontebia mami bono esababu kwang'iraneretie esukuru nereri chiwiki eye na eya gatato tindi konyora amasomo nkamutebia yaya tiga nteme Monday monto nara okong'a ebesa yane nkore ki nkoire esukuru igaika Monday omwana gose naki arengerete naende akagenda obisi arigo omogambi akang'akera esimu mami nachire obisi omogambi ontebirie ng'a naende nganye Jumatano ng'a nari agochi kogambia ekesi nkamobori korwa bono naende mpaka Jumatano aye na omwanafunzi naki rende kerache kebe nkamutebia sokoro esibie genda nkoisibie nachire gocha estage abwo nkobanga okore ki ogende esukuru Nyasaye buna akare omonto onde akang'a ebesa yane rimedio ere 1500 nkagora na elimu nkamutebia nachire gocha inche gocha estage omwana buna agenda akanyora ekebungo omosacha oyo agotara na ekebungo osiekire omochie oye ochire na ekebungo bono ngatumia uncle yane bomame komorigia achiche aegurere omwana akore ki aibange aende esukuru omosacha oyo akanga gocha pi nanga gocha pi omwana oyo naende bokaira igaika Jumanne nkamwakera esimu mambia saa 12 nkamutebia okoimoka ogende nyomba ase akorara rende oturumboke maate onyore onye tarasoka asoe nyomba ogori chiuniform chiao ngocha ande gocha estage abwo nkore ki ogende esukuru omwana oyo akanywa akaimoka akagenda agesibia agabeka chiuniform akang'akera esimu saa 5 iga ng'a naki tati kwenda esukuru nkamutebia nachire nagenda nkamobanga igo omwana akoena no pocket money teiyo lakini efero ngatema tiga morigerie efero monto boda tagokora ki takounderstand ninche nkore ki inche ngotuma tochi bono abana eri nagetwa ritang'ani rende nabwenire mbaroche mbuyande ninche ndigie chibesa mbae bono eri Jumanne omwana gachire esukuru Jumanne Jumatano ngacha ebiasara nkaira na omwesiko ominto bono Aramisi marogoba omosacha oyo agacha buna acha agaeta korwa ase Gitega agaturumboka enchera Gitega agasoa erami agatirera enchera Gitega koenda Nyagetari akagenda nabo omoroche akandigereria agaeta bono buna aeta kumbe nkachiete akagenda akebanga bono naende agachire enchera buya bono agacha aro korwa Moino agacha nabo tore na omosubati onde tokonya kogamba nere abwo ase ebiasara biane naro korwa Moino agacha mpaka ase tore akandangeria mase nki okorigia nsa nkamoboria baba gose na ebiasara nde ekiombe nkere ngosangeria akabogoria ebitabu agatandora emesa eywo nkoneria akatagora chinchungu nare konia agasiara amatunda agasiara bono abanto bakabinyokani gocha ekero babinyokani gocha konya gonteimoka ogende bono chingaki chiria akonya gotumia gonteimoka ng'ende inche korigereria magega ndigie nonye na epigipigi mosume achiche ang'ire antamia korwa iga
nyora akontebi mukang'enda stiri akorete ki ambikirire tigucha akang'a kachindu wabu abandu bakantebi kora ki imoka ogende riria ntate korigia epigipigi ntate ng'ende agasokia omoro gaki nkarengereria omoro oyo riria ngonchoka ndine epigipigi aria niwe agokora ki akombutorera ebigo tinaki ngokora akacharara abwo auga abwo rende omoro oyo akonya kong'aka nyakire chindwe bono abanto baichoire bachika omosacha naroa ensemo igochire komokani bakarwana nere esegi akamubuga akamuingira akambinyokia akankera abwo bono esitairi ang'agete omoro ero timanyete okorora ang'agete buna ang'agete oyo omonkagu abwo no memory yane yasirerete bono koruerio mpaka bono Korokurite mung'are oyo nyakang'eseito mbosi nange bwane ni nduru secondary bono moisiko minto are Nyamarambe Nyagitari Mega bono inche asogete korwa mwana agakaranga chinchu nkamopagisi agasoka saa 11 saa 10 erieti koba saa 11 akagenda are kogenda ooni chinchu oira na saa 2 gose saa 3 bono akogenda na epigipigi botuko akogenda na epigipigi oika Nyamarambe obeka chinchu bwoni ebiombe mbirorora abwate agosangereria abanto chibesa rende basangeria bakwana naende oimokia na epigipigi amoreta mpaka Geita osoa omochie chena igoro omorango twarara ase eng'encho mwagakona taiyo agokora egasi isiko bono tinkorara nere nyomba bono rende inche nabo nyigwete buna yaani nabo naigwete buna akonya kogamba na abagambi inche nkamanya rende abagambi mbakorete ki mbamanyete naende konya opiya ararikirwe riria entang'ani bono nkamanya rende gakonya korwa omwana gakogenda gochia aria nonye oria bweka omonyene ngochia are apoe rende baikaranse amang'ana aywo akore ki akwanerwa bono inche nkirete eria aramisi apageti chinchu gwakagenda nkirete botuko iga kitu kama saa 1:30 esimi yane yasarigete omwana oyo ondwarerete nachiete agatakuna escreen kira bono esarigete escreen engima teri gokora bono barabwo babogete esimi yane noniere bagachaka korigia enamba ya moisiko omwabo tomwakere esimi amenyeke gocha akore ki aire moisiko omwabo Nyagitari bono buna bagenderete konya kong'akera esimi yane ekaba mtecha egabidi banto ba echipigipigi baimoke na epigipigi rwari bakarari mpaka mwane buna baika mwane nyomba naringe nare kosugurikera omwana konya omonto okarega nkong'ontere omorango nkomotebia karibu ogontebia yaya ntori gosoa rora omwana ng'ai ogotiga osoke gocha nkomotebia ng'aki bono ogonsokia igo otari gontegia rende ng'ai ngochi ase eng'encho inche bono iga bono boirire tinkonyara gosoka koruga iga ase eng'encho ntete gotayera ase abana ndore naki bagokora ki bakoragera barare ogontebia imoka amang'ana are bobe nkomoboria mang'ana ki are bobe togontebia tere gitimanya ninki ogontebia moisiko omino akwete bono buna ntebia moisiko omino akwete inche ngachaka gokura nachaka gokura makobiara agacha bakambwaterana bakambeka epigipigi igoro nere agaikaransa korwa Mega agansia togasoka twasoka korwa bono korwa ekabagarero kiane toika Nduru Boys gochia matiga amafuta nare akobekwa ororo omogaka onde bono buna ngasene korera omogaka onde nkaigwa ogokwana korwa ensemo na ng'aki oyio moisiko omwabo na gaki mwepore moisiko omwabo bono omotu obotoire ore kando na omobere ore kando bono nkomenta gokura ngote naki ndoche bono abanto ndoche na ekemene amang'ana aya akari nkarigwa bono mama ere akonya gote na yaya kira nakeirwe esimi natebiwa Nyagitari are yaani nkoyana are kira korera bono ki naika iga abwo ngateba yaya iga egento eke kiabeire serious ngachaka korera bono ngochia goika Nyagitari nkanyora abanto ebaichire yaani echiro abanto ebaichire ngotebiwa kira tiakorera nkomositwa ore maria are ngokorwa are first aid kira oeyanire abanto bagonkire bakombwate bagontera ng'aki gokorera gochia ororo nkomoita ore ase eng'encho okoumia akora kuna oumete genda ng'ora mpaka ororo omokwanire ororo gose nataboboke nonye korwa chindo intwe makore ki akorangeri goika ngochia korangeria masi
bono ake igoriri ngokora kwenda abanyagitari bagateba oyo iga timokomokonya iga Nyamarambi. Kora ki mominyokie enyagitari enene. Baganti baba nobwate asa, nkabate gaki nimbwate saa, nobwate saa yaya, nkabate nimbwate 80 yaya omotu, lakini 80 anyaneti nkoreti ki, timbwati. Baganti nomete pin yaye yesimu, nkabate pin yaye negete kong'eria akorete ki, achete mwane. Nang'ete pin yaye yokoigora esi, aganti nabo okogenda obae namba eywo ya ID, obae na epin bakore ki, bamoigorere eke ogokora ekwe. Bono buna nakora ekwende egari egacha, abamoraro ba chipikipiki nsabu, abanto baichire bagachanga chibesa ase eng'encho nonye chibeka omonyene nabwate besa. Bagachanga chibesa bagatokomboera egari, bakarwa 1700, tokabekwa egari ime, togacha town. Togoika bosongo bagateba yaya, torete OP, mwarika, inki kiamonyora, tokamoteba gaki niga aitwe na mosacha oye, na inche nachire korangera korwa nyomba nakorire ki, nachire. Bono goikera bono gete ng'umanyete nonye eki gekorete ki, kegendererete. Kara mosuguru kera, tomanye komanya rende amang'ana aino ngochi mambia ekero atabokire ang'erese ase nabo oranyore bairaneraneti, achiete mwaye, ase eng'encho inche tinkoreti ki, timaeti. Akamanya kobwata abanyagitari bagate namba bakamotoa ID, yaani OP, ase eng'encho mokorusia omorwaire oyo buna are iga, korwa aria motorigetie tokamotebia gaki buna twasoka, buna noyoigwa naika iga, nanyora abanto baichire inche nasokerania tincheti koinyora birengereri binde bionsi manye ninki ngokora ki, ninki ngokora. Agateba rora chibesa mobwate, mwende mwakane CT scan, arakorerwa CT scan ritang'ani tomanye komanya mochandoki. Karusia ekebeti kiaye abwate, naetwa ekebeti, kaigwa na esimu, abanto baimogetie bia chipikipiki iga aburirie ngosoa egari ime, bang'ereretie esimu yaye, bakang'ana ekebeti. Bono ekebeti eke buna nachiete ngasika, ngasamusa chibesa chiria inse tokabara chiarenge chibesa chia ekiombe, konya asangereire igoro yaye aregochi koirera omonto buna rituko erio. Lakini bono chiasangereti rituko erio, nachio chiatandoretwe ebitabu bigatandorwa chibesa chiria chiatugutu, bono ebio mbichieti gotoka, lakini echi narwete na chiria chinyomba arogochi koa omonto oywo konya ataracha koia, abwo nachisamusete inse nkanya gochiikereria 700. Ngaaka na CT scan, agenda agakorerwa CT scan, buna akorerwa CT scan, bagatotebia aumiete bobe emeki ebutogete mpaka nerves chiaye chitagete gokora ki, chitaete gokwa. Nkabateire naki togokora, baganti ganya omonyagitari omonene gwakeirwe esimi akore ki, acha. Ake igoriri nkirete iga nkanya omonyagitari omonene ochire, akandangeria gochia ensemo aganti yaye naki more nere, nkamotebia inche moisiko omwabo. Naye omonene gose nere nkamotebia yaya inche nkomobwatia. Aganti moisiko oyo omino naumiete, mpaka nonye riso ndibokorete ki, ndibwate encheri. Bono atakeire koirwa theatre, achia gosambererwa emeki na gosona. Mobwate saa, nkabatebia esaa nero ororo lakini timbwati 80, mbwate 80 yaye omotu, na esimi yaye. Baganti naende bono botuko tegokora ki, terigokora. Nkabatebia gaki na inche buna nde iga ntobwati na chintakana tore. Na esi narwa natiga mpaka omwana akarwate nyomba, naende tingonyara goaka simi, ntomerwa chibesa, ase eng'encho chibesa echi chigocha chiagenda nyagitari gosugurekera mwana. Yaani ase obweng'e ntobwati kende, emoranche motokonyere ekero mwatokonyire, mambia tomanye korigia abasamaria abaye bakore ki, batokonye. Abanyagitari bagakwana nabo chinsa echio bagendete konya gokwana oyo akamagaka, kumbe na amanyinga aerire. Bakaminyoka riria bakonya bairire esample ya ogopima bagochia goika riria bataraika abwo abaike bache gokora ekwere, bakanyora oyo omagakire, bakaminyoka bakareta amanyinga bakamobekera. Amanyinga aria akagenda nonye 30 minutes inche erire akaera, bakareta naende amache bakamenta ense abwo. Baganti omonto ogotaka komokonya, beka ese eywo bwango toike komominyokia theatre toike komokonya. Inche nkabwata nkabatebia ng'ambe eka ese eywo ase eng'encho inche moisiko omwabo. Bakang'a nkariba nkaichoria, ngakora, baganti naende naye kombwata na egetaro tomokobe mpaka theatre. Nkagenda mpaka iga abwa omorango o theatre tokamosoa ime, baganti bono irana mpaka chinsa togokurangeria. Nkabera abwo obotuko obogima, inchi kwenda mbaboria gaki oyo ase omorwaire nabareterete gaki morakore kwenda banto ngokwatora richigo, mpaka mambia saa 4. Nari ngocha korangeriwa buna oyo obwate mumacini nkayia aria, ngoita banonde, ngotira, bakong'ira rende eward nyangito, bakomobeka eward. Buna naika iga abwo eward, nari atabogete korwa abwo okomboria naki ng'ire aa ng'aki ngotoka aa, tokomobwatera na ogochaka korera. Bono ase eng'encho abanto bare gocha, abanto bagocha bachaka korera ase eng'encho niga arenge bobe pi. Bono ntware konyara gokora ki, tware gokora ekwende. Bono nkaganire nonye mama omwabo acha ang'erese na ng'aki ase eng'encho torochi bono ncherwa ritang'ani ekero namonyorete, nkamoira mwane, nigo naigwete omosacha agoteba ng'aki na niga amobwatete na omosacha, kagokora ki, gakogenda ase omosacha. Buna akamoboria nkwanyora toraire nere, yaya, gose inche na omonto ngokora ebiasara, bono ekero ngokora ebiasara, gose mpaka omosacha onde bwensi nabo agonkwanera, agochia gonkwanera rende ang'ire erumo tanyoteba nyomba. Togende nyagitari, nonye abanyagitari bakisi rende gose ntorarete nere. Na omosacha oywo agakanana ng'aki na korara koria konya mbaraika korara.
bono rende nkaganya nao maumwa bachangeresana ng'aki rende omosacha oyo rende omosacha oyo akare komoiterana akore goita moisiko ominto na nabanyote na omosacha. Acha atwerese rende na ng'aki gaki buna are mwana iga iga atumeke nonye mbino eye namoirete mwana atwerese na ng'aki yaya moko yone nonye nachire iga iga moisiko omino nangoserete iga na iga na iga tacheti. Bono mpaka rituko eria agochi komonacha mpaka bono iga nonye mama omwabo bweka omonyene ng'ange mwana eng'ange na mwaye tari gotumeka nonye fair tanya gocha nonye okombori na ng'aki moisiko omino agenderete naki nonye omomura oye rende buna ng'aki amweresire tanya kokwana kende gionsi. Bono intwe nabo twaichanete tokumeti na ng'aki gaki nabo batagete komoita iga bamokore ase eng'encho totabwati bamura totabwati tata. Bono etosinyi naki oroche tokonya kominyokera gocha toro na ng'aki naiyo eikeire gaki ase eng'encho nachiete mpaka nka ngakera nkoyana esimi nkamotebia gaki motakwana muri otote nabo oranyore omomura oywo ngocha kare mwabo ase eng'encho naigwete na ng'aki na abanto bakoimoka mambia banyora ebirobio biogete nyomba. Alafu naende ekemambia biarimiwa igo okomaanisha omomura oywo tarakora ki taraenda are nwari kabatebia gaki rende amang'ana ake arigetwe bagaika mpaka polisi bakarika baseiti mbachete mpaka nyagetari bakarusia mpaka chibicha rende gaki anga omonto oyo tabwatiri atwerese ekero abwatire nari tokomanya nonye intwe ngai tokorori gocha onde taiyo gokwana. Bono mpaka bono iga inche timaeti nonye ase are lakini nabo rumors ekonya gocha na ng'aki mwaye nkoigorwa ere naende omorango chikwere ebirobio ngwoki kobua biarimiwa mambia lakini mpaka saa hii inche tindamorora maisani. Marieta na enkorokwa Esther Moraa tata nabo bakorokwa igo tata omwabo Mercy na oyo Minto nere narenge kobwatia. Bono inche omoiseke omonene naende nabo totigarete abaiseke boka bamura twarenge batato na abaiseke batato bamura bakure baerire intwe totigarete Minto intwe tweka oyo na oyo Minto naende nare ororo oyo Ogatia okobera otaiyo kare gochia aria Nyabigena. Bono abana aba tata omwabo kagosira igo barenge abake. Bono abana aba tata omwabo iga agototigera agototebia ng'a gaki mondendere abana bane ekogera iga abwate abamura babere na abanyaroka aba batato abanyaroka aba nabwo barenge abanene ebimura ebi ekero bianyorwa korwa magega bikarwara naende bigakwera rimo. Ekero biakwera rimo tata omwabo agakwa motienyi toereti igo bakwa tata omwabo orwarete nere akababwatia togatigara na abana aba. Bono rende ekero twatigara nabwo egatobera emeremo emekong'u ekogera onde taiyo togotebia emechando bana aba bachicha batotebia gaki igwa. Bono rende moroche naino ng'aki ekero momura ataiyo bono nonye intwe togosinywa eki togokora twachire korwanerera enka eywo twarwanereire twasinyerwa lakini bono ngacha nganya abana aba bachire ekero oyo nere ochete korwa magega esukuru arenge tata omwabo agatotebia gaki montigere omwana oyo momobwate momosomie inwe onye ebesa ekobabora mogende aria nka oboremo bwane morigie omonto momokondisia nonye emiaka gete monsomerie omwana amaene nabo natagete fight omwana oyo asome nkanyora rende buna abaiseke bakobweka okorire ki ochire. Bono rende abana aba bakanya koba igo Nyasaye akabakonya kero omonto agasoka akagenda. Bono ekero basoka bagenda babeire bakomenya iga rende amang'ana a nyomba aro tari kobora korangeriwa unde nakwana lakini oyo ogoitwa tindarangeriwa naende tindatebiwa ng'a amang'ana naro lakini ero monyene nkona gokwana are ng'a nonye amenyete inche monto oyo tomenyete nere ntorairana buya. Bono rende buna abaibori goika oganya otebiwa aria korwa omochie ng'aki noganirie iga omanye gokora ki omanye kogenda oo
rinde ngatakana inche ntebi buna ki inchuga iga tukwerese amang'ana nkanyora mbari kondangeri ngategerera nchenya gote Nyasaye gaki bakonye aboranye baunchoreiri bagendere komenya buna abantu bandi bamenyete tokaba bono rende abana aba nabo bagocha bandora bankwani buna ng'ina moke omonene inche nabo nanchete kobogoria echukumu eyio kiagera bono ninche kera omonto ninche arigereti teba Nyasaye gaki bandendere narorire tore buya nabo gocha nkonya kobwaterana tore amang'ana make na barabwo yaikire bono ngwakirwe esimi buna omwana oyo agoitwa akogenda amenyete nyagitari tabaka timanyeti mbantebeti inche bono ekero omwana oyo aitiru nari ngotebiwa botuko bono karetu aramisi botuko bosongo nari bono bakong'akera esimi bagontebi igwa eki kiabeire nkobate gaki bono iga saa 7 chia botuko bono iga asende nkere nyagesenda onye mokonyeigo nobwone iga asete iyo ndanyore egari ekondeta bono goika ndemereri mpaka bokoreki boki rende bakorwa bagosurekera omwana oyo okoirwa gabutieta okoirwa bono inche igo nkoboka egetuko ichuma Friday nkogenda ekero nagenda nkonyora rende nyagitari aria maete bagotangu mpaka saa 7 basi togoikaransa na abana aba oyera akorusiwa gari esaire tu saa 4 nari akoirwa ewoti bono rende oyo nere barenge nere barenge koma turende togotanguga abu tokoganya saa 7 goika togosoa bana bane ekero nasororo nachikorora omwana oyo enchera itire gaki timanyeti igo nakurete nyagitari engima mpaka omosigari agacha akachaka gonseri gochisiko akonseri akonduta nkamotebi nong'ita tindi korwa nkorera nde naende onye nkwamanya eki nare korera anga agwantiga mosista ore ngororo agachaka mbwata okoboko akang'ira gochiari obisi eri yabo aganteiba abarera buna otagete nkarera mpaka amariga akoera aganteiba bono gwakorire kira bono agantiriria buyere aganteiba abapore takorera nainto nonya nintu inche nare gogoka ntorera nonya nintu abanyagitari etwarerete totamaeti oyo tokorera bono aye omonyene naki orakanigwa torera agantebia abamba manyeti eki bagokora agankiri buya iga amaene ngachangakira tukabera n'omwana oyo nkagenda mambia aye esabato nkoirana tukabera eri esabato nairana nkanyora igantebeti ng'are anko ya masi ero ochire ore obwatire opi ochire nero mpaka akambori naye anti yaye nene incho tukagenda agatworokia opi eyo basi ekero atworokia opi eyo kamoteigwa tokonyire konyora nachakire korigia omonto togende Nyanchung'umbu togende torike opi lakini onye kwanyerikire bono ntori gochi korika tukabwata tugaake opi eyi epicha tukagenda nero no tobwate bono rende gaki abana bane nkobasaba iga gaki abanto nkogosa bare onye rende ogosete gaki inche buna moiseke omwabo omonene naende nabamanya yani ng'ina moka omonene naende nabamanyete inche mbogoreti abana aba yarenge buya ndangeri antebi baba omong'ina oyo omwana oyo onsinyire goikera iga bono ribaga ndamoite bogoria omwana okoraki genda nere inche tantebeti kende atagete goita omwana akore pi otabwati ng'ina otabwati ise otabwati momura omwabo ninche nintu tomotenererete ekero banyorire obokong'u tokorangirania abana aba baminto babere na inche mbatatu twabekana amo twakonyana ebirenge twakonya situation eyio bono rende nki atari gotorangireri atotebia amang'ana ayia amakong'u rende gaki totebe naki yaya naki togokora amang'ana aya toigwane bono eri esabato kero naegwa opi eyi nkorwa ororo ngoteba naki yaya onye kwatoire tiga ntwe torasugurika omwana oyo arabwena ekiagera bono ntogochaka ebinto ebi iga tochake korigia ori tochake korwaria omwana ntokonyara
tiga turabwari omwana tugukura tumanye kuchaka kurigi ng'aki obisi eye ekobera inche bono iga abana bane konyona ikirasi naakeire na omasi namotebiri chibesa nkorigi ntagete gotema juu chini indore ase obisi eye egotoka bosongo ndigi nono omonto ang'orokio ng'ende mpaka ororo mbatebi gaki abana bane kamoranche nkonye ekero mwanya bantu buna tomenyete kero omonto atwarire amagoso iga amagoso ayia akwereswa abantu banyagamba barora buna bakoyakora bono magoso aya ntuntu nyamanyeti omwana oyo agoiterwa igo tore omosunteine ntomanyeti kende bono inche ngataka nyore chibesa ng'ende obisi aria ng'erese naki gaki inchera nere morankonye ekiagera onde taiyo orankonye nonya na oyio ore komoita iga arenge komoita oremete ng'a kende nkeiyo ngokoreru onde taiyo orambori kiagera namaete ng'a tabwati onde oramobori bono gaki abana bane nkobasorora Nyasaye nabaroche ng'a omosamari oria mokoigwa togosoma ase ebuku bono ninwe abasamari Nyasaye atumekire gaki kamoranche mbwatirie amang'ana aya gaki omwana oyo anyore eraiti yaye kamoranche inche nare aywo mbwate mbuya mono omong'ina naye otigarete buna omoibori ninche omosacha oyo goita omokungu egesaku eke naakanete chiombe none eyemo none engoko none embori emiaka ere nkawamenyere nere emiaka tekari gose 24 kiagera ekero tokonyiaka 24 igo bono garoche ng'a maybe baibori there is nothing kera monto taiyo oramoborie na momura taiyo orachi gotenena ase are komosaba chiombe yes Nandi nabwate obochai ase eng'encho nande nabwate obochai ase eng'encho nonye abairi baete tebe buna intwe bono basubati bamwabo mokae ere oyure ndagoteba yaani moisiko ominto yaani ntokomokwana nonye ekero amagoso abeire onde ochie komokwana na mokoyo ogo omoteine nki yaya amang'ana aya aganeri koba iga aganeri koba moikanansa mwakwana nonye na efamily nyomba amang'ana akore kwenda agotorama mpaka intwe tabwati masikani nonye ekero nairete omwana nyagitari arwarete mono ambete goku moisiko omonto agacha nyagitari niga are goteba na obomaraya tokare gokora alafu bakagwakera omosacha one esimi na omosacha nere otokoba mpaka nyagitari yaani na omonto oteimanyeti yaani ere ase are ebirengereri na abasacha na biakonya korengereri tari korengeri nonye na okorigia chibesa naki abana basome abanto baragere ere egento akonya korengeri na ng'aki na abasacha bono agotoburugani mpaka intwe abairi batore isiko totari nyoma yaye bono abwate obochai obonene ase eng'encho amanyete yaani ntobwati onde oratokonya naki gekogera agotochaya igo bono paka enchera masi amorendire korwa amoireto tanya gokorera masi kende buya aratebe ng'a nere omorendete na abana baye masi nere ogosugurika onyore egento abana bakori onyore egento omogaka oyio oyo akori okomoita nere ogosugurika emegondo agokora agokondisia isiko orete endagera nyomba baria mogaka oyo tamanyeti kende naende nere okomoemboka eng'encho otaete komokorera obogima bwaye ase eng'encho amaete naki intwe buna chianti chiaye we are useless kende nkeyo toramoborie naende kende nkeyo toramokorera but bari batari konyara Nyasaye gakobarwanirera bono nabo totagete tomanye ng'aki amanye ing'a bari batari konyara na bari batabwati abamwabo na bari batabwati nonye chibesa chiragera abwatu Nyasaye gakoira ribaga erio bono Nyasaye ngotokorera are bono omosokia are asoke airane gotosikana intwe buna asigete abande bono Naende niga yaani onarire enare yokonia emigondo na kwenda chipa mpaka nonye ebisanga nkorakora are tari ekegioka akorete oyi nkoita are mpaka abasikari ngotumeka are emioro nere narete gotumeka amo na emeywo nabaetete omosikari omoywo akabwatwa naende moisiko omonto agasugurikera akamasokia ase eng'encho rende naki tagocha komotika ime chia na omosacha oye naende tari ere bieka nkoreita are nonye abaiseke ba echipa yaani na omonto onga buna na ekebago ase obweng'e tari na omonto oisigete yaani na enaro yaye anarete gokora ebinto bia ogotara na emeywo na emioro eywo nere agotumeka kogonachera abanto eywo nere bono anarete gokorera egasi yaye tari na eke egetang'ani orakorire ebinge akobwatwa ogambiwa biakora ki biera naende oirana bono yaani onarire omanyire na yaani niabwatwa naende nabo akogenda iga aria akore ki airane gochanga baonie omogondo bamokonye nabo anarete igo.